Warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái, onorár muntazar uggwá sóde video banaiyí UNHCR babote. Añí UNHCR babote video banaitó no sai. Toóu aijja uggwá bicí zorurotolla bóli onorálla bekkúnolla bana zar. Onorá hámaka video share goríba ar uggwá báiyor hañsé. Ar sóde hámaka TikTok or mazé follow táikko. Ibá sóde Malaysiar UNHCR or Facebook, UNHCR or Facebook page and UN agency Facebook page, tinuwar mazé. Mangori Facebook or mazé. Ki gorí hoilé, endilla uggwá Facebook page dekílam mottor, zedún document asé, hédún bekkún inbox or mazé, comment box or mazé aró tuli di félai, endilla. Ín bekkún hén tuloi di añí. Héçe asé yó onorá Facebook page ibá goillá hoilé mottor ín faiba. Éçe sóde UNHCR e mana goijjé de hodún sis añára share gorí félai. UNHCR e hoódde tuñí uggwá register goijjó de reference number zibá di feçai. Noiya maincólla register goillé mottor uggwá reference number di feça. Te reference number ibá hoiyé de ki, UNHCR ottu leká aiyé de ki lamattú ek lombor ibá honikkáre no deháiyo. Mani cuppi cuppi gorí tuñí raikkó, hefazot gorí raikkó. Honikkáre share no goijjó, honikkár loi enkó. Te añára ki gorí, éçe UNHCR or card óite, face maijjé de face óite, te register goijjé de number ín óite bekkún Facebook page or mazé tuli di félai. Te duniyair maincé bekkúne héçettu far, sar, dhoilla bodhoilla gorér hín loi ar UNHCR or mana reference number ibá honikkáre no deháibolla. Te añára no zaní de nolla mangorir. Video ibár bananor moksod óilde añár like no diyo, share no diyo, añáttu kessú no lager onorár. Moksod ki? Onoráre educate banon, elomdar banon, cíkkita banon, héddur añár ham óilde. Hodún báiyaindóttu añár nombor asé. Meherbani gorí direct call no mariyo añáre. Añáttu 12 gonthá duty. Añí hospitalor mazé ham gorí. Direct call no maijjó. Ar añár video onoráttu like o diya no foribó, share o diya no foribó, kessú diya no foribó. Añáttu like o no lar, thiañ o no lar, foicá o no lar onorár. Te meherbani gorí ar uggwá báiyain hañsé share goríba de kiyólla, báiyain de salak ói zagói. Te arekkán hailla uggwá video banailam, MyRC card or babote. MyRC card or address óilde ennan, phone number óilde ibá. Te MyRC card ennan banaiyé de video ibá block di félai, félai bóli añáre violence goijjé bóli hoó, TikTok ottu haçi félai bái video ibá. Te hoóidde zetará naki MyRC card dóribolla soódde manúic ókkol asó, báiyain ókkol asó. Te MyRC card ki? Loiyé kende? Laf ki? Faida ki? Gunari ki? Yían loile no dóribo de né? Dóribo. Minimize hoói dile obarsi yó dóribo, fulice yó dóribo, eri di féla de time ó asé. Mani yían dórile, yían uggwá, tuñí uggwá refugee, hoddúrot táko, hon zagat táko, heddúr tuáñr thíkana, tuñí uggwá refugee, zeçiya roibo. Card tákile loi faribá, card no tákile loi faribá. 18 bosór ottu 60 bosóror lamata bútore asé de manúic ínottu 500 tiar dóre bosóre fire gora foribó, card ín loite óile 1 bosór date dibo. Te main moksod óilde aijjar ibá, endilla Facebook page or mazé, Twitter or mazé, TikTok or mazé, honodin comment box or mazé aró nizor personal sis zenná asé, face maijjó bála, register goijjó bála, ar sáte bidecót zaibolla, dhoilla bodhoilla leikká habos ókkol hín no di feçe. Kiyólla héçe tuáñr UN card or nombor táke, te héntu maincé loi aró dhoilla bodhoilla, tuáñr ín loi aró business ókkol goré, nokoli card bana, dhoilla bodhoilla goré nombor ín loi aró. Te ennolla bóli hoóidde nizor personal sis zenná asé nan honikkár hañsé share no goríba. TikTok or mazé, Twitter or mazé, Facebook or mazé diyar honó laf no óibo tuáñlla. UNHCR or mana no don nan. Tui dita mone hoódde direct di feço, email loi aró UNHCR or mazé di feço.